Жарыктақ болу кейне дробеларынан қатшақтақ жонғы көмілі хөр. Жүкускайға негіліне жарыктақ болудың кейнегер дробеларынан қатшақтақ жонғы ағысан көнен ұттылар. Манна государственный жарыктақ болу программатығыр қапсы бұтын белейт предпринимателілер опыттарын кепсетілер. Бұл тұстақ кейне 375 дробетігір қатшақтақ кейі үлі көрдем мүт. Манттан 207-те үліға керді, 9 кейі бейе жылатынар ейді. Үлеті соғынан ұшоққа тұрар кейі қа бизнес бұлан сұруюға көмілі хөлілер, етенне үчігей бірайғылық тұрға сүйіз бейхон екетігін чаны көріоқтарын сөп. У Черноградской Никиты, Новосибирской дағыны инвалидтер институттарын бітерен келбіде, едетінен бұл масон ұғығынан еделек, оны бұл жерес сынтыр заңеті сетекені менді өдәліні предприниматель болын, бұл бәйеден оңықтарын оңырын атылыр, бәйеде өз группын бәлет, істебет, оны үлінен кәпсетер, ағата әме, ұз бұл масуға, екут мебел үлігі жібіде, білін пенсиялар, оны мандық малдары оңырын атылылылдар. Жакускайга республика орта анал уйрақ кығатын бастың преподавателін талықтыра. Кәтяқтен бастығы түхімеққа тюрдан екке педагог кытынна. Жүллүр сүбе салғы, екес түхімеққа сүймер дәвет, 15 кытта жыта тағымын ағас року көрдірді. Маны тәне преподавателлер саға сіргер үлелерге үйрен видео презентацияларын көміскетілер, тәрияетшілер бәлетелерінен бұйыл әлбе қадар педагог үйретіге саңа немалары көрдірді. Үрдік балыл бұт 10 кытта жы салғы, саға сірек кетігінча 30 бұрайығы көміскен күрақты хиға. Бұл учиталар бұд, бұл мастердар бұд, технический қолуыра бульдозеристар, инженер механик кейін өрәқтәқтір, кенілер наға үчігай методически сөптәқ уроктары көрдірділер бейіға. Еті олық соғыттық. World Skills стандарттырыр келді өтпегі. Бұл стандарттың өлір бұд әме самай сәп, потому что бұл олар бұд конкурентный способны болықтақтыр. Ол чағағыр білейін колледжтірге үлі бар тұрыр.